Tabo kai seng thok dana ni bagai petrol pamo bathagi tongo hingkai seng tini hingkai tagar jola thana nai tongo moi koto songro norok ani blog joysak nai tongdi tabo kai seng emne seng kaisa taga thana nai masi dong but happen sini thangnani cancel ngi thangka angka seng tagar jola thanggai kaisa jaga thangna hani tongo tini nai tongdi norok ani blog hingkai tini fungo basak mai chak jaya ang je kisa samani hingkai haini bagai mai kuchuka tips pon pai sai ma tongka ang maya khushi kangkang ka ba hingga taise tini bo Sunday hingkang ka ba an besani bo duty kere hingga ang bo shuti nai pekata kenai di mo bufang au jaga ma khan nai chu jong labot bagani bisingo jaga wang kai lama bo asaka hamka gabor di bai tagar jola side asaka lama hamu tabu ke seng nai di finally tagar jola bazar su shokai ke seng moi koto songor su shokai kya norok bo ani thanai blog rong rukhana moi koto song ni nok malai ke seng tabo kai norok sabo sabo mo ka ani muwa sabo sini norok comment khai sadi yang tagar jola side packing ni tabo ke seng finally shopai kya moi koto songoro gai moi koto saimia seng horat chaka se phaibla nga borok bo agortla ni tini fungo phaimani gai seng borok seng phaina hanai saimia nogo hapai mase room o ke bo phano koroi room taisa ketal khai color roi tongmura tiles rok thebai tongo hingga ba borok o room to tonglak oino room singnai tugui malai yangai tongo hingga bongoro samung tangnai sengmani che last room honai samung tabok ajaga thangai tonglayo seng andro gundra yango hingkangkai yango joto paijak hana haini bagai kanai di borok o jaga se andro gundra aga phunai tonglayo seng tabo bono side o sinlogi himni nai hingga borok o thanglai akho hon chau khorok nai thanglai nai chau long kai gai o jaga rest khai tongmani ang kanai di ogora kekei adolong hingkangkai butan no khatangjak suka binda dano hamjagai kabagi tongo khatangjak suka je kajangmani pore tini no phaibula bongoro agi hingkangkai hai bongoro mamang siseng moi koto songoro asta maya ganang ani mo koto bai moi koto hingka haini bagai oro mamang seng phajago tai rok maya tongo hai phono gana bala bo hingkai oro mang bisi phajago seng tabo khenai di botano sopri talang layo moi koto bai malirena bagai moi koto hingka samia go tak phano tukui tongo bo hingkai tabo khe moi koto bai kongma saka seng hingkai beri pongke yang nai di beri pura khasi gei hanu kahama ngai tongo nok bisingo kona bo asuk ke akol kaham bo asuk tu singyang kai tep saka ongkhor phaitro khini sing no dol nugi sibo kenai di pura asta pura kahama ang tabuk bono bamani se bo nai di rokori ro pura mane pukjak na bagai ta sirok to mane pukjak khangai te hamje ge bang kai te rokotri tong bo yang khanai di tamjon chai tongo iko kai tabo khai ang mai chana ni hinai nai tongo mai khusuka hangkang ka ba taisi ani favorite mui song toni chang moi koto hangkang ka ba kai ang mai chana ni hinai tabo khuri tongo ani favorite mui tam nai norong rugana batma mositeng bai wak bahani kata kuti songja asta ka thongjago sinago hangga an busai chaya bla mangsorok kata kuti rok saya bo kahini bagai bini bosai ni bagai semu saya ta hangkai sajai gero balogi thango hangga taisa sadai tang bong kita bukai ang macana nai tongo tam nai tam mui rok kabang ma asta muya chakruk tongo gahai pono ang badi ma mositeng bai omo katok disimi nai chaka tam macana mai tam nai badi ma mositeng katok nai kino ang beri no talang na hani sakata no khogoi talang na ni hin samase tola o hujagoi tongo bo kita buka seng thangna nai tongo nai tong di norok an blog joya shak kata Mày kata? Tao lại suy đi. Mày kata? Mày kata lah si jang mani camera degi sina sikle abo mai busai tong hungang ka ba. Asuk somoy tini ke seng berai nani ongkholai kya. Adlong getai chukulong khayei ingke nai di borok ukulogo phat dari phabat betabai kun ma khaile bla nga tabuk se borok sajok tong layo. Gai seng tabuk khai golagati bazar da han o jaga sokpai kya. Ang wasipun nuya ko agi je nongmani trai puru. Gai tabuk khanai di yang ni busuk view nai thok pura asno ship ke tini wati bo phainai ba hengoi tongo ke asuk salbo asuk tungya asta pura aram berainya bagai gai seng tabuk khanai di malani suka suka je seng thang tongma jaga baksa to nungma baina lama rok kisa saiman thangana seng bo jaga thang tong he da ba lama nai di busuk kahama ya khanai di ang bono ang lipstick romui jamo se bo romui ti tongo bo saimi olos mui to manai nai tongo bo camera ti se wa khini bo
Oke, finally sing tabuk sok paikya sepahijala nerok naidi sengo jaga tini ang basi pun nunggu kudo tini first time nanya hani payang. Ei tabuk sing tiket doktan paikya tiket doktan bai akoi sing tabuk bising hapka angkai angka hen saimi abla hapka angka no se malanya hani tongo yang le asta chal mani bolong pura mane ang sing mani saut asuk hasal tam bai khai hingga angkai jeku nunggai suppose yogo rok pun thang angkai hঠাৎ জায়গা কোনো নাঙ্গো না হাইনি বেগে হাজার লক্ষ লাইব আং মাসুক সাইমিয়া যে সাইমা দিকে কো জায়গা সপমান পরি হিংকা ন আইসক্রিম রক কুল ড্রিঙ্ক ননো হংকা বা মানাই সংনো বড় কোন ফোন মাইসা জায়গা ফুফুঙ্গ মানে যে ফুঙ্গ সামান হিংকা বংনো খারানা নিও জায়গা স্টিং রক জাকালো হিংকা কাই আইসক্রিম না খা Angkai tabu khanai di seng habui tongka tiket botan nanglia seng tini tangai hingga asikal laki din sin tini nanu masa tongo jagawo khlayu to jagawo chakri khlayu bo kahani bagai seng tiket tana nanglia free on mahapka ko jaga khai thanani sekang phat dustbin o dadi hinai ang ke seng tini borsa pakya sepahijala jalayo ke an chukulong tu sawa bakhanai rok motong maya po Ibu ada ibu ya, mwnai. Kai seng puila hangkai singho naigira khanai di aske khorang kotorma bini an live ni prothom asta kirima sha pra buskango bocha sama se pura super sound hai katabu khu musinai di musini pra bokorong jago kokoi norok tunu jak saima manya ang tunu ge ko ka tarpore khao jagawo aming pho matam jen aming hai semi atam hun semle ang po ne le jagawo ga bini bahai se pura tam hanai guria mai rom bahai moto mui tongo morom jago ta angkai saimi andro ka boma hainjak ang to live ni first time tin go tab ko sing hipo poto mas sain thang ko hari or dai marai leli Probati phane tong hape mati thai ma ma tong phun sibe sala mai mo tab ko sing hipo poto mas mani naini ni thang tongo ang dukan ko simi sar song sabor simi khana mani tini ke pura asta nuk khabus kangona asta bro kotor mahanga kotor ma pura sitano khorni dujuna da kojajan tongmana kam kana julia kamu khana joto map rejago jagawo as kotor ma nge tabu khana di yango beta tamjan phungna hanai ukluk thanglai uka tamjani kotom ma hini nai di hanglai tok nai mani borok samani tok po ma wasu sen Obin jangan bising tong saimanu ta Masau it means? Oh, mana kulu funu kota? Masa sebelah? Maku masa sebelah? Oh, bini kita ngakit funu. Ini botang kacang sa? Kiu musuh selada ta. Haite masuk ke dol ke tong lasha. Asta sheller kun phano mo malia moro. Katabu khana di omoni mungtam semiang. Kolam suka. Hamdak lai nai tolak proses ta. Nubleng. Kai tabu ke sing direct takor jola thangai moi kor sona habai. Direct taunu thangpai sinai norokan blog nai tungni choysa. Ang mokha kirma bagai an phun changna kirugo. Sengna ki himaya. Khorok ni chigon ba himaya ta seng. Kor kolok himano. Gai tabu kai seng nogo thangnani bagai ti songkhol laikya joto to nai bai kya kumbir simnugliya je thangai nai mani gai tabu khana je jagawo mukra masada bong yago mani nugui rekha bus ni mani omse pora ganao phaina hari ko pora na phaina bagai phaimani o jagani security guard rok latha to bi phaise khari thongu pora ayang kunar tikhe pora asta dep saka phaitiro talangna bagai te bo asta pora sini gari bo sokya tabu khai agar tala phaiga hamai de ani buslai pura kesang manaila aram nanglia porto trabo samani ketabu kai seng thang tonglayo engka naidi omo kaisa o biuta ang markna hamjak suka buni reels rogonu go ang seng tabu kaisa takar jala phaiso paikya berai phaiei nor bhainal tok berai man chakali nari ko phun bisi bhainal tok berai mani aram nangka song thar lagi sastar puri aram nangka Theo ka nari ko theo ka sang palik ti Oh. Geseng tabu kai nogo shopai kya ganai di biri asta tong thojang mani pura. Gai mo khanai di moi koto sungni chikon chanog bisingo swimming.
ulai ke tono angkai abo naidi kabang ma I ko asuk jum khainu sunong yang punung semale kaham kai ka thobo naidi tongo tinjara saida mua koto clean khai tono do amok nog ni samuk toloi to ambai saike na tong si moila angkai tabo khai ang rest khai tongo nano songrok kok sai tongloi hingga ba kolom suka asta kai tabo khai sakawot ang thasuk talongna bagai thang tongo mokho naidi samuk tana rong rio jak surung jak asta kai tabo satsako naidi omo thasuk konai mis mahanya ang pura chikon hama ba kun kam su geta naidi buat ini bagai pura asta rapat scrap rogo jaga naidi yang tikai bazar takar jola jat bong ni takar jola bazar no bong ni nok gai naidi mokai ang thasuk khagi tongo khang nai mis getheng gam khagli ya ngata kaise saito nai man hinggang kai yang sunai man keskrei mun mani bolai thanga para ro datino munuya koi krai thangba edeba kai pano bisingo mwnai phunungi rekha no kaisa angam kumun ang khagi sibika asa thene bla satsaka dong seke manuta kai tarpore hingga naidi ang tolao rohnan bagai bono na phaji hinai thamani tolate nihoka beri bunai logi tabko seng thana nai tongkha agot lawo moi koto sumo thangnai chuklo moi koto simi thangnai sin logi kanai di beri bo sida no thang mung mani kang phaji Tata. mo koto ha nano dado siring tata bo kanai di momo asako thogo suka momo na ang takar jola chomini nor phaiga jagani chade asako thogo mokhai moi koto tok bahan paini ni hingi thangjak ngai bobo phai sok pai kya chips rok paioi haksal hingga ba chips rok chai thana nang honai seng tabo khai sok pai kya agortlawo sok mani si pura asta hopsa pura kolomani ta para hingga to tebe nobor sip ni bagai wati bo joraya da banga nobor sip ni aram ngai tongo gan tam tongmani bagai coffee dat klaini hinai si ang voice amake saima tongsiwo kai norok ani blog bahanyang jabai kya comment khai sadi hingga tini ni bagai blog amsa jorong ni sinai